Musim pabilo, pabilo, takah babuah sandang oi, nan babungo sakali baliak. Dek abang puji jalanan bakana, jo rombongan panah tibo. Oilah dibuek kanalen, baranai tampak kandau oi, di ruang mato dahulu bamainnyo. Oilah dibuek ditujuah, baranai tampak nan kanduang, di ruang mato lah bamainnyo. Sanang lah mandanganyo, baraban lah kaduonyo iman, kok batamu ka rusak juo, baraban lah kaduonyo iman, batamu ka rusak juo. Nan kanduang ai. Dari maninjau jo rombongannyo, dari Medan tampak juo. Yep, sebentar, Bang. Berarti dari Abang Rudi, bodyguard dari Kojo, rombongan paguruan dari Bayu, Maninjau, di bapancang ka lagu dari ko, Ninja Cimel, Badek Bulu Sadabu, tapi saketek maso dulu ka Cimel di malam kini, ya, Cimel. Apokolah gerakan nan tajadi di malam kini, Cimel, ya? Baa sabab baitu, Abang Mansur, ya, bako mandok-mandok sajo di malam kini, kak, ya. Dicaliak-caliak sampiang ajo jo Cimel di malam kini, ka pasan dari Bang Rudi, bodyguard dari Kojo, paguruan dari Bayu, Maninjau rombongan. Tolong Cimel, Badek Bulu Sadabu. Oi, dek baru di mampapanjangnyo, oi, nan badendang kami batigo. Oi, antah apo Bang Mansur, sabab karano lalai, baa kok indak Bang Mansur sarupo biaso. Oi, antah apo lalai, sabab karano tuan, baa kok indak sarupo, oi, nan biaso. Yuk, sahabat juga. Berikut dari Abang Rudi, bodyguard dari Kojo. Babisiak Abang Mansur, sahabat takut ka bodyguard. Nan isi bisiak pasan di malam kini, Cimel, ya. Basabalah Cimel, ya. Asal lai basaba Cimel di malam kini, pambagian lai rato. Uang sirah salai ado untuak Cimel di malam kini. Iko pasan tantang ka muko. Terus Cimel, baliak dulu sana. Itu kan pasan Abang Bodyguard sajo. Beko Bang Mansurnyo mangilang pulo. Sarupo barang Bang Bodyguard, tagak patang konde ini. Info berikut dari Abang Rudi. Saketek pasan kato baliak ka basabuik dari pasan Cimel sabanta dulu. Kalau itu nan ka disabuikkan di malam kini Cimel. Jan rusuah pulo Cimel lai. Tempatlah bailang Abang Mansur tu. Abang Rudi nan batangguang jawab di malam kini. Samo paham kan lah gimana? Baliak dulu sabanta. Kita bacakan lagu dari kau. Suruahlah Abang Mansur kini ka muko, nah sanang ati den lai dari malam ko. Antah apo dah singo danau, sabab karano lalai, mangko Bang Mansur nde baru bisa rupo iko. Antah apo Pak Guru, sabab karano lalai, Berikut dari Singgo Danau, dipapacak ka lagu dari ko, Nek Acimel baliak dulu ciek lai. Ditambah saketek pasan dek Singgo Danau ka Cimel di malam kini. Basaba sajolah Cimel di samantaro di malam ko dulu. Kalau lah turun nan sirah di Abang Mansur, Singgo Danau mairiangkan pulo saketek itu ka pasan. Berikut dari Abang Mansur, saketek pasan dulu ka Cimel di malam kini. Basabab bakonyo tu iko bana duduak manuang Abang Mansur di malam kini, Cimel. Sabab Cimel badendang sarato bagurau jadi barako di kampuang Abang Mansur bana di malam kini. Kalau bakecek urang mudo-mudo kini ko mah, tantu dijago sang saketek dulu. Iko pasan dari Abang Mansur. Saudara, Bang Dodi. Berikut dari Bang Rudi Budigar, saketek pasan dulu ka Singgo Danau. Alun mode Singgo Danau tu, mairiang-iriang indak bakuruciangan sajo di malam kini, ya. Urang main surang-surang kini Singgo Danau, ya. Kok ado pulo Singgo Danau main pulo surang, ya. Asah lo iriang-iriangan tu, ya. Pasan dari Bang Rudi Budigar. Ya, Singgo Danau. Ya, berikut dari Singgo Danau, saketek pasan dulu ka Abang Rudi Budigar ka di Kuciang. Kalau itu nan ka disabuikkan, ya, dek kito bakawan-kawan di malam kini, Mak, ya, apo pulo salahnyo diiriangkan kawan saketek, diturunkan dek kawan nan sirah, sakurang-kurangnyo awak nan ijau pulo mairiangkan, tandonyo awak bakawan-kawan, ya, pasan dari Singgo Danau. Dari Abang Rudi Budigar, saketek pasan baliak dulu ka Singgo Danau, ya. Ajo nan ka diiriang-iriangkan, dai, ya. Urang nak takuik manga ka diiriangkan, ya. Nan ka diiriang ko urang nan takuik, ya. Ati urang amuah ka diiriangkan doh, ya. Pasan dari Bang Rudi. Ya, berikut, ya, dari Singgo Danau, saketek pasan dulu di malam kini, ya. Kama pulo pai, ya, dek Abang Rudi Budigar, ya. Namonyo awak bakawan, ya. Antah ko ndak bakawan Abang Mansur ko jo nan jo Singgo Danau ko lah, ya. Diiriangkan jo agak saketek banyak, ya. Saindak-indaknyo sirah Abang Mansur nan balabuah taruang di Singgo Danau, ya. Kareh ati Singgo Danau agak jadi malam kini, Bang Dodi. Siap, nah. Dari Abang Rudi Budigar, bapasan baliak dulu ka Singgo Danau, ya. Sungguah pun bakawan, ya. Kalau itu nan ka disabuikkan, iriang-mairiangkan tu indak namuah doh, ya. Jadi, dek ati Singgo Danau sadang di tangan kawan ka disemba abih, kan maksudnyo. Dek Singgo Danau nah mangalami sarupo itu, ka dikarajokan pulo ka kawan sarupo itu, ndak buliah, ya. Dari Abang Mansur, saketek pasan dulu ka Abang Rudi Budigar, ya. Batua bana tu mah Abang Budigar, ya. Samanjak dari tadi, dah agak sakik se ati ko mancaliak Singgo Danau dari tadi, ya. Ka baji je nampak dia dah, ya. Itu pasan dari Abang Mansur. Ya, dek Acimel ka sana dulu. Bari ka kucing jadi sini. Lanjut, lanjut, lanjut. Akan lagu itu lah didendangan, danga dek mamak nan basamo. Mangko Singgo Danau dek Bang Mansur, mairiangan dek Bang Bodyguard, dek ka Singgo Danau inyo nak ka Solok pulo. Mangko dek Singgo Danau kini nak mairiangan lalai, kami ati pambeda nak ka Solok.